everyone. I greet you all according to your time. Please, my wonderful people, help me to share this video, share my video, and also subscribe as well. Yes, my country people, I don still come back again with another gist wey just dey trend for inside social media. Yes, dem say wahala be like bicycle, no be small thing. Well, my country people, una remember say last month, December for year, Basket Man come out, come announce say him with him wife, say dem wan separate, make everybody, the public, make dem respect their decision. Okay. And before then, my country people, that was some months back, the wife, Uzoma, that one, she herself, she come dey give marriage advice. One thing about some of our women, once dem dey with their husband, dem come dey give marriage advice, dem come even dey advise the women, make dem go marry here and there, blah, blah, blah. Once dem leave the marriage, na dem come dey give marriage, "Ah, marriage is not easy o, marriage is tough, there's no man is perfect," here and there. Well, my country people, make I no too much take una time. This life, there's nothing come easily at all. And all some people wey dey say marriage is not easy, marriage is not easy, there are some marriage outside there wey their marriage dey move like train, and their marriage dey go smooth, and their marriage perfect as well. Because some women dey, some couples dey wey dem go marry for 50 years. I wish that marriage no dey, dem no dey happy together. Dem for no even reach that 50 years. For that reason, some marriage dey wey, yes, wey still dey perfect. Make some of all these, some women, make dem no dey come and say, "Ah, no marriage is perfect, marriage is tough," here and there. Na so Blessing CEO take start. Na she dey so. No marriage is perfect, marriage is this, marriage is that. Well, my country people, and she herself, she don come out now, come dey complain, say, "Ah, marriage is tough o, here and there o." Well, the time wey two of them dey together, na she still talk am say marriage is perfect, marriage here, this and that. Once dem don leave their husband, dem come dey give marriage expert. Well, my country people, make una watch the video wey she herself do today, wey she herself dey complain say, "Ah, no marriage is perfect." Just watch. I feel like it's only in this part of the world that people make a big fuss about a woman not being married at a certain age. Like, you hear questions like, "Auntie, why you never marry?" Ha. Is she gonna marry herself? Some even go as far as suggesting that, "Ah, auntie, you sure say you no go go born one?" Ah, how do you ask people such questions? You need to understand that if a woman is not married, it's because she's probably taking her time or she hasn't met the right person. Because you do not want to rush into this institution called marriage in the name of wanting to get married on time and end up rushing out. 'Cause it's tough. Marriage can be tough. As beautiful as it is, it is hard work. Yeah. So if a woman decides that she's not ready yet, you need to let her be. Stop with the derogatory remarks My country people, una don hear wetin she herself talk, say marriage dey tough. Yes, I know say some marriage dey like that wey, yes, their marriage tough. While some people own, na so e still be like sweet. Wetin no work for you, e no mean say e no go work for others. Some people, dem dey enjoy their marriage, dem don even dey there 20 years, 30 years, dem dey celebrate happiness together, their joy together. E no mean say as their own dey smooth, other people own still be like that. No. This life, wetin good for you no be good for others. Wetin work for you no be work for others. Abeg, make we no dey tell our people wey never marry say no marriage is perfect. Marriage dey perfect. Yes, some marriage still dey perfect outside there. No be all marriage dey rough. No be all marriage be like bitter leaf. No. Some marriage dey wey still be like chocolate. Yes. Na so e be. Well, my wonderful people, let me leave you guys. I beg, if you never subscribe to this channel, what are you waiting for? Do so and be part of this family, and also follow us on our Facebook page as well. Remain blessed. I come on our way next time. Bye bye.